The Welsh language. Cymraeg. The Universal Declaration of Human Rights. Datganiad cyffredinol o hawliau dynol. Erthygl 1. Genir pawb yn rhydd ac yn gydradd â'i gilydd mewn urddas a hawliau. Fe'i cynysgeirir â'r rheswm a chwydwybod a dylai pawb ymddwyn yn naill at y llall mewn ysbryd cymodlon. Numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Greetings and phrases. Helo, bore da, prynhawn da, noswaith dda, hwyl fawr, iawn, na, os gwylwch yn dda, diolch, diolch yn fawr, o, mae'n ddrwg gen i, chwith, fe. Vocabulary. Llanfair pwll gwyngyll goger y chwr yn drobwll llantysilio goch. Coch, gwyrdd, melyn, oren, glas tywyll, glas golau, brown, porffor, gwyn, pinc, du, llwyd, ffôn, goriadau, gwely, tŷ, ystafell molchi, cawod, ble mae'r cases, trwydded deithio, cerdyn credyd, sebon, rasel, past danedd, brwsh danedd, crib, brwsh gwallt, tywel, cyllell, fforc, llwy, plat, gweill bwyta, sosban, cola, te, dŵr, cwrw, gwin, llaeth, coffi, wyau, tost, siwgyr, menyn, caws, bara, reis, pysgod, garlleg, sglodion, pizza, byrgar, mango, banana, afalau, gellig, mefus, grawn ffrwyth, lemwn, oren, mafon cochion, grawn, eirinen, tomatos, India corn, moronen, nionyn, cucumber, tatws, madarch, pen, boch, gwddw, gwallt, clust, llygad, trwyn, ceg, pen glin, pen elyn, ffer, coes, troed, bawd, bys, garddwn, braich, llaw. Sample text. Sut rydych chi'n teimlo am y dyfodol? A fydd pethau yn aros yr un fath, yn mynd yn waeth, yn gwella? Mae'r Beibl yn dweud, bydd Duw yn sychu pob deigryn o'i llygaid nhw. Bydd dim marwolaeth o hyn ymlaen, dim galaru, dim wylo, dim poen. Mae'r pethau oedd o'r blaen wedi mynd. Datguddiad 21 adnod 4, Beibl.net. Mae hynny yn golygu gwaith sy'n werth ei wneud, diwedd ar salwch a dioddef, bywyd tragwyddol a hapus yng nghwmni teulu a ffrindiau. Ond allwn ni gredu beth mae'r Beibl yn ei ddweud? Gallwn, am o leiaf 2 reswm. Mae gan Dduw'r gallu i wireddu ei addewidion. Yn y Beibl, Jehofa Dduw yn unig sy'n cael ei alw'n holl a lluog, oherwydd does dim terfyn ar ei allu. Felly, nid yw'n anodd i Dduw gadw ei air a newid y byd gwell. Fel mae'r Beibl yn dweud, gyda Duw y mae pob peth yn bosib. Matthew 19, adnod 26. Mae Duw eisiau gwireddu ei addewidion. Enghraifft, mae Jehofa yn edrych ymlaen yn fawr at yr amser pan fydd yn codi'r meirw yn fyw. Mae'r Beibl hefyd yn dangos bod mab Duw, Iesu,
wedi achau pobl o'i salwch. Pam y gwnaeth hynny? Oherwydd dyna'r oedd Iesu eisiau ei wneud. Pan oedd Iesu yn helpu pobl mewn angen, roedd yn adlewyrchu cymeriad ei dad yn berffaith. Felly, gallwn fod yn hollol sicr bod Jehova a Iesu eisiau i ni gael dyfodol hapus. Cwestiwn i feddwl amdano. Sut bydd Duw yn newid y byd? Mae'r Beibl yn ateb y cwestiwn hwnnw yn Mathew 6, adnodau 9 a 10, ac yn Daniel 2, adnod 44.